Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Республика ертӳҫи ҫавӑн пекех шӗкӗр хулара ҫулсерен пулакан транспорт эрнине хутшӑнать. Паян, калӑпӑр, Раҫҫей транспорт министрӗ Евгений Дитрих ирттернӗ тӗлпулура регионсенчи ҫул-йӗр тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗршыв шайӗнчи транспорт тытӑмне тимлекен ведомство йӗркеленӗренпе кӑҫал 210 ҫул ҫитет. 2019 ҫул вара ҫакӑнпа кӑна мар, транспортпа ҫыхӑннӑ ӗҫсенчи пысӑк ҫитӗнӳсемпе те палӑрса юлать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫул-йӗр тытӑмне 14% ытларах инвестици хывнӑ. Транспорт министрӗ ҫитес ҫула палӑртса хунине йӑлтах пурнӑҫа кӗртесен 2020 ҫулхи инвестици калӑпӑшӗ 2 триллион тенке ҫитессе пӗлтерчӗ. Ӗҫлӗ калаҫура регионсенчи лару-тӑрӑва пур енлӗн тишкерчӗҫ. Татса паман ыйтусен хуравне пӗрле шырарӗҫ. Вӗсем укҫа-тенкӗпе кӑна та ҫыхӑнман иккен. Ҫӗршыври хӑш-пӗр саккуна та ҫӗнетмелле, улшӑнусем кӗртмелле. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ӗҫсемпе паллаштарнӑ май хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн регионта ҫулсерен вуншар объект хута янине каларӗ. Ҫулсене юсани, ҫӗннисене сарни, кӗперсем хывни ҫакӑ ҫул ҫӳрекенсене меллӗ пулнипе пӗрлех пӑтӑрмахсен шутне те чакарать.